All of you, welcome to new CAP class. Student, in this class I brought for you some most important vocabulary class. So improve your English by watching this class. You know very well students, English is most important in our life. Without English we cannot get success in life. You know very well English is most important part of our life. So let us start to see this class and improve your English. Now look at the today's 20 vocabulary important English words. Now look at the first vocabulary words. Mercy. Mercy mean दया. MERCY. Mercy. Mercy mean क्या होता है भाई? दया. Second point, excuse. EXCUSE. Excuse बहाना. EXCUSE. Excuse mean बहाना. Third number, always. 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 Always mean हमेशा. ALWAYS. always हमेशा. Fourth number, poverty. POVERTY. poverty गरीबी. POVERTY. poverty गरीबी. Number 5, propose. PROPOSE. propose प्रस्ताव रखना. PROPOSE. propose mean प्रस्ताव रखना. Clear? Isn't that so? Now number 6, greed. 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 greed mean लालच. GREED. greed लालच. Number 7, seldom. SELDOM. seldom कभी कभार. SELDOM. seldom कभी कभार. Number 8, take off. TAKEOFF. take off उतारना. TAKEOFF. take off उतारना. Number 9, bargain. BARGAIN. bargain मोल भाव. BARGAIN. bargain mean मोल भाव. Number 10, forgive. FORGIVE. forgive माफ करना. FORGIVE. forgive माफ करना. Number 11, वंडरफुल. नंबर 11 कौन सा भाई? वंडरफुल. वंडरफुल क्या होता है भाई? विचित्र. वंडरफुल क्या होता है? विचित्र. वंडरफुल विचित्र. WONDERFUL. वंडरफुल विचित्र. नेक्स्ट देखो जी, होनेस्टी. HONESTY. होनेस्टी ईमानदारी. HONESTY. होनेस्टी. होनेस्टी ईमानदारी. नंबर 13, मर्चेंट. MERCHANT. मर्चेंट सौदागर. MERCHANT. मर्चेंट. मर्चेंट मीन सौदागर. नंबर 14, हाउएवर. HOWEVER. हाउएवर फिर भी. नंबर 14 पे कौन सा है? हाउएवर. HOWEVER. हाउएवर फिर भी. HOWEVER. नंबर 16, परहैप्स. PERHAPS. perhaps शायद. PERHAPS. perhaps शायद. नंबर 16, wet. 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 wet mean गीला. नंबर 17, sensible. SENSIBLE. sensible समझदार. SENSIBLE. sensible समझदार. नंबर 18, indeed. INDEED. indeed वास्तव में. इंडीड वास्तव में. INDEED. इंडीड वास्तव में. नंबर 18, पंचुअलिटी. समय का पालन. PUNCTUALITY. PUNCTUALITY. पंचुअलिटी समय का पालन. नाउ नंबर 20 एंड लास्ट वर्ड ऑफ vocabulary word of today's class. Pleasant. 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 pleasant सुहाना. So students, today's class ended here. I hope you have enjoyed today's class. Please write down your view in comments box. How did you like today's class? I will meet you in next class with some most important vocabulary words. So it's my polite request to all of you, please see this class carefully. So thanks for this cooperation.